Hello guys, pini yo mondir Durga Puja kepalon dun, lasi pini ke vokak bi hai boli kepi arni lo, lasi pu alanglitum ta vokak bi chot krai lo, pu ma abang ardom pidun bomlo yo. Non apu alangliphan ardom pidun bomlo, ladak ta ako kaprek atum aphan apu ya lo. Te la ardom tanglo te ako hadak boli pi adim long ponpo, bang hadak baba atum pidunpo. Non ke vokak aphan sapha loklo yo, dhup hai kang-oipo. Lasi nanglitum avideo lang mesen pote kejut pen kecheng an lang langdun thor tha. Non kardom dun loklo. Ke alangliphan ke ardom pidun tang alo. Ko non akaprek aphan lo. Nangji pu alanglitum aphan pen ardom pidunlo ya. Nanglitum jongsi neli channel subscribe kre lang pote subscribe ik tha, lapen like, comment ta pi ik tha. Puta ardom pitang alo, anke non ke boli kepi adim keponpo. Non pon alo, non ke hadak ponlo, non ke boli kepilo yo ha, bi aphan boli pipo. Baba abang ardom bomlo. Kepipo, lasi nanglitum nanglangdun ik tha pu alanglitum ta vokak chot krai lo yo, boli kepi atum saidelo. Pi alo, chai ba thupet. Ko non ta bi si ako pithu ikpo. Non kepipo yo ho, kepangcheng, ako pangcheng kalilo. Puve vokak chot krai lo. Laso bi aphan pa ako boli pi ik lepo. Jai ave jongsi chorpet pote lake ase keme lo, jongsi jai ni jai thom ke kechor nang pote labang ke ase keme me lo. Yo, ejai ave chorpet ta ase keme lo, ejai ave chorpet lo ta. Non abang ke ako vokak aphan pai pilipo, vokak kepon rinti lo. Non ke ako vokak aphan pai boli pilipo yo ho. Vokak saidelo bon, vokak ejai ave chorpet lo yo ho. Ase me sansan bon non. An abang ke mo pen ta bi ta jai jai si chorpet pet lo, ko non vokak lo. Lapu anat ke vokak kethutang, bi kethutang kebi adim lo. Lapu anat ke hala hai anat ya kebi lo, lasi pini avideo ke la-ansi kangton lo, kurvangthu, dome thakme.